Ydyn ni yn hacio'r iaith Caerdydd, a mae lot o bobl diddorol wedi dod. Dyn ni'n siarad nawr gyda Alun. Helo. Hiya Alun. Beth yw'r syniad dyn ni wedi trafod heno? Be di o, dwi'n bod fi'n cwyno lot, dan fo'n ymwneud â wasanaeth iaith Gymraeg, ti'n cael lot o sefydliadau cyhoeddus, wasanaeth cyhoeddus. Ti'n gallu llenwi rhyw fath o ffurflen ar-lein i gwyno ynglyn â yw diffyg gwasanaeth y Gymraeg sydd digwydd, diffyg awyddion, diffyg bethau o wefan, pethau fel yna. Ond bod ti'n gallu llenwi allan ffurflen o fewn 30 eiliad. So bod ti'n gallu hawl, lle bod ti'n gofod llenwi sgwennu llythyr ag e-bost gymryd chwarter awr i sgwennu allan. Bod ti'n gallu fo'n un go a jyst neud y fel yna. Beth mewn ffordd syml hawdd mae pawb yn gallu neud fel i. Felly mae'n agor i bawb i cwyno, os maen nhw eisiau cwyno am arwyddion a gwasanaeth Cymraeg. Ie. Fel pobl sydd, os di wefan wedi dilyn i cynllun iaith neu beth fel yna. Beth dwi'n trio meddwl am ydy beth fel FixMyStreet neu Right for them. Yn yr ysbryd fel beth yna dwi'n gobeithio mynd am anyway. Ond dwi'n dall sydd wedi adeiladu wefan yna, so dwi'n wedi syniad allan yna. Ie, wel dyma pam da ni wedi dod yma, achos da ni'n gallu cyfrannu ein diddordebau a gobeithio creu pethau newydd a tyfu y cymuned Cymraeg. So, pa fath o enghreifftiau neu wyt ti'n gallu awgrymu enghraifft o rhywbeth ras y ti cwyno am yna? Dwi'n bod ti wedi cael derbyn... Paid enwi unrhyw cwmnïau ar hyn o bryd, ond yr enghraifft... Dwi'n bod ti wedi cael derbyn pamffled uniad Saesneg gan i'w gwasanaeth cyhoeddus lleol, a bod o'n uniad Saesneg wedyn be ydy gobaith ydy, be ti'n gallu cael, mi fedri wedi cael disgrifiad y llythyr yna, i fod wneud dyn yna fo, hoed o fyny o wefan a danfon efo i'r cyngor a wneud y gwyn y gyhoeddus. Ewch weld bydd bobl eraill wedi gweld bod nhw wedi cael yr un pamffled, wedyn bydd nhw'n gallu cwyno hefyd. So beth ti eisiau di, hybu bobl i gwyno a gofyn am iaith Gymraeg yn y gwasanaeth. Wel, mae syniad yn dda iawn. Da ni wedi trafod beth ti'n meddwl am yr ochr dda pan mae cyngori a sefydliadau yn gwneud gwasanaeth dda, bydd yn bosib i wneud kudos neu... Mi fedr hyn o fyd os ti'n gallu, cael bobl i sgwennu fewn neu jyst i'w deud i'w camol, jyst i'w e-bost i'w camol y gwasanaeth nhw'n gael, jyst i hybu nhw gael ddim mwy o bethau rili. Bydd yn bosib creu rhyw fath o siarad. Ie, beth ti'n gallu rhaid i'w siarad, beth ti'n gallu dangos. Rhys Gwyn. Helo. Cymraeg. Ie, a mae'n bosib creu league tables a... Ie, wel, y byd o'n dda, oedd Alun ar syniad yma heno, lot o fel arall di gwrando ac di roed i'w inputs nhw mewn i'r peth, a fel da ni'n dod i fyny efo gwasanaethau sy'n bodoli'n barod, lle wedi gwneud cod agored fel pethau gan mySociety, lle rydyn ni ail-ddefnyddio nhw efallai. Ond ie, y ffordd mae wedi wasod lan, bydd bobl weld pwy sydd wedi cwyno, ac ar ddiwedd y flwyddyn gallwn ni wneud fatha league tables a cymharu pwy sydd ar y top, pwy sydd ar y gwylod, newidiadau o flwyddyn i flwyddyn, sut mae'r gwahanol sefydliadau yn ymateb i cwynion, ydyn nhw'n ymateb yn positif, ydyn nhw'n ffobio'r hyffwr, a bydde asiantaeth eraill yn medru defnyddio nhw fel o ran casglu tystiolaeth efallai. So mae'n lot o ddefnydd i'r sefydliadau. A pa enw ydyn ni'n defnyddio hyn o bryd am y syniad? Da ni'n meddwl mae'r beth yna. Glemau'rgymraeg.com. Sori, unwaith eto? Glemau'rgymraeg.com. Ie, falle. Ie. Be all oedd dweud? Lle mewn yna. Dyna ni'n mewn i'n gallu meddwl am. Glemau'rgymraeg. Cymraeg! questionmark.com. Question mark mewn URLs. Sorry, unwaith eto? Ti'n methu defnyddio question mark mewn URLs. Ie, wel mae popeth ar y gweill